di Gulaw sa matua ni Daina Borlipo. Alani perjono dono hanan nami. Asa siajur matutu mula-mula siajur mamula top. Baik damang ma godang mula-mula ini. Tawas padomu ma tu godang sopa-sopa. Maralus di baik damang nama lo di suara nami napasahaton kodang mula-mulai didok akta tua-tua binuat ma tanoliat pajakitan ni hotor-hotor dengan matutu perhalado mangaliat aksa pasahaton tortem nama lihat padamang kodang lihat-lihati. Baik kauma godang laho manoba paulan huyanam.
Yup.